Dateng, Po. Namanya juga diundang kondangan. Oh iya, Bang Dodonnya mana, Po? Bang Dodon lagi nggak enak badan. Tahu tuh penyakitan. Tahu, yaudah deh, Pok. Acaranya dimulai aja deh. Udah ah. Dari, ayo sakit perut tau gak nih? Dari tadi cuma dikasih jambu air mulu. Dikatain kalung apa? Iya. Din, makan-makannya, Din. Iya. Makan-makannya. Kita. Kapan? Oh, gelap. Bodoh. Iya. Ngomong-ngomong, ini undangan buat apaan, Din? Baca aja, Be, sendiri. Nih, Polisa sekeluarga katanya mau ganti nama. Hah? Ganti nama? Yo, iya. Kok pada model ganti nama semua nih? Emangnya dia pada kagak seneng sama namanya sendiri? Ye, Babe, sekarang nih lagi musim ganti nama. Ayah aja mau ganti nama. Oh, itu, Be. Iya. Ayo juga, Be. Sebenernya dari dulu pengen ganti nama, Be. Wah, ganti nama aja, Bang. Iya. Tapi ayah maling ngomongnya. Kok nggak bisa balik? Ini lagi nih atuh nih. Mau ganti nama apa lagi lo, ah? Nama bagus-bagus, Udin. Mau diganti apa, ha? Ya, Paman Gembul. Oh iya, Paman Gembul. Dia pantas jadi Bobo. Bobo bukannya. Ayah nih, Nyak, ngerancang nih name. Iya. Udah lame banget. Yaitu, mau tau gak? Apa? Apaan? Arlek Amanca. Arlek Amanca. Ini nih namanya ada artinya. Mau tahu? Artinya Apaan apaan? coba? Arlek Amanca singkatan dari biar jelek asal aman dan dipercaya. Yeay, nyadar lu Din jelek ya. Ya, inilah contoh anak Rogaye yang hidungnya nyempil secuil ke upil nih. Ya, iya nih gombrotnya niruin babenya nih. Lihat dong Umi sama Puput. Coba bangun loh. Kan? Langsing-langsing kan tuh pensil baru diraut. Udah ketimbringan dah, udah. Rese, bongkar. Oh, rautan. Biar gembrot Pat, yang penting sehat. Iya gak, Be? Siapa? Kita. Kapan? Kipe. Bodoh. Beh, jadi boleh kagak nih kita ganti nama? Keluarga polisi aja udah pada ganti nama. Iya. Babe sama Nya juga ganti nama dong, kan biar keren gitu, Beh. Iya deh, antarnya ganti nama deh jadi Samantha, Sandra, Sapira, Sabrina, Salena, Sacha, Sarah, Samuel, Lena, Santan, Kelapa. Wah, elah. Panggilannya II. Iya, Babe lu juga ganti nama. Apaan, Be? Misalnya nih, jadi Aldo, Alexander, Alfa, Amandes, Alfred, Alfonso, Andre, Antonia, ada-ada aja deh. Panggilannya AA. Wah, nama panjang panggilannya nih. Ah, udah deh. Mending kagak usah dah. Makanya, Din. Makanya, lu jangan keberatan nama doang. Yang penting bagaimana kualitas orangnya tuh. Lu misalnya orangnya ganteng. So, Cie. pasti. Terusnya keren. Yo, Tapi kelakuan lu bergajul. Umi. Sama aja bodoh. Iya, dia bener. Lu nggak usah ngikutin Terima kasih. Nyak bilangin ya, lu semua kagak usah niruin keluarga polisi deh. Ah, dia mah orang gila. Iya. Yaudah, begini aja ya. Kita tetap datang ke rumah dia. Yang penting kita makan. Iya nggak? Iya nggak? Siapa, Be? Kita. Kapan? Ayo, bodoh. Dari Sunda, namanya Michael, ngomongnya Sunda. Iya, terus ini San, kalau Superman tuh kan ada artinya. Su itu baik. Permen itu ya permen, jadi Superman artinya permen yang baik. Kalau Susan sendiri apa tuh? Susan tuh namanya siapa sih? Rahasia deh. Nah, kan gitu kepanjangannya siapa? Enggak, kalau Su itu baik, kalau San itu santun. Jadi Susan tuh anak yang baik dan santun. Iya. Iya. Terus kalau ini San ada yang nama bahasa Inggris tuh Saiful tuh bahasa Inggris Susan. Enggak, Saiful bukan orang dari Inggris. Memang bukan orang dari Inggris, tapi tuh bahasa Inggris tuh C dari Sai itu C. C itu? C itu bilang kan. Full itu penuh. Jadi Banyak omong. Iya, penuh omongan. Ya deh, mudah-mudahan gak gitu ya. Pokoknya apapun nama kita, yang penting tuh kita baik sama orang. Kita punya budi pekerti yang baik ya. Ya, jadi semua jadi berbudi. Iya, semua berbudi. Udah ya adik-adik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Polisa, kapan mau dimulai nih acaranya? Udah 1 jam ya duduk di sini, sampai kesemutan tahu. Untung kesemutan, nggak kegajahan pos kalian. Udah. Ini sebentar lagi akan dimulai, tapi tunggu tetangga lain dulu dong yang pada belum datang. Sampai lagi kok. Tunggu dulu ah, tunggu tetangga. Emang yang diundang berapa banyak sih? Yang undang sih sekampung. Tapi tahu nih Ijo gimana nyebarin undangannya? Kok jadinya yang datang agak-agak kurang heboh gitu. Ayah udah sebarnya kemana-mana. Makanya nggak bilang suruh sebar ke sembarang tempat undangannya. Ya sebar aja ke sembarang tempat. Ya ke kebun, ke sawah, ke ladang. Pokoknya tahu aja gitu ya. Pantesan sepi. Nyebarin undangan kayak ngasih makan ayam, diawur. Gimana sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya elah, amat orang. Iya, yang air nunggu. Kirain kagak dateng. Ya, sini aja dah duduknya. Empok aye, apa kabar Empok? Kirain kagak datang nih Bang Jali. Enak. Dateng Po, namanya juga diundang kondangan. Oh iya, Bang Dodonnya mana Po? Bang Dodon, Bang Dodon lagi nggak enak badan. Tahu tuh penyakitan. Tahu. Yaudah deh Po, acaranya dimulai aja deh. Udah ah. Dari, udah sakit perut tau gak nih? Dari tadi cuma dikasih jambu air mulu. Dikatain kalung apa? Iya deh, bentar. Ya, ayo mulai ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ya. Pertama, ayo ucapin makasih ya, udah pada datang di acara ini. Kita nih ngumpul di sini buat selametannya aye sama anak-anak aye yang pada mau ganti nama. Iya. Aye juga ya, Nya. Oh iya, Ija juga. Iya. Biar kata Shakespeare, apalah artinya sebuah nama. Tapi bagi aye nama itu penting. Sebab kalau nggak ada nama, gimana kita bisa saling kenal? Nggak mungkin kan kalau aye manggil Porogaya dengan hahe aja. Ayo, kecuali kalau lagi berantem. Nama entu mencerminkan jabatan, martabat, dan juga selera seni kita. Jadi, mulai nih Ari, panggil aye dengan nama Gracia Kadaluarsa. Ya, Gracia Kadaluarsa. Tirukan bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Gracia Kadaluarsa. Umi dan lain-lain lidahnya menjulur ya. Kurang ya. 1, 2, 3, 4. Gracia Kadaluarsa. Apa sih lu? Aduh, kenapa sih Ija? Gimana nya ulangnya? Gracia Kadaluarsa. Emang kadal. Kenapa sih? Naluri kekodokan saya kalau ngomong itu keluarnya. Iya. Iya. Jadi nantikan ya semuanya, hafalkan ya. Besok ulangan. Ya. Sedang nama-nama. Ntar dulu, tenang ya. Tadi udah nama Aye kali ya, udah apa semuanya? Sekarang nama-nama anak Aye. Siapa? Kalau ini nih, siapa? Ipul? Kemon Boy. Kemon Boy. Kemon Boy. Emon atau Mami! Bang Dodon ini. Bentar Bang Jali. Kurang ajar ya. Aye disekep di gudang Bang Jali. Oh, emangnya aye bohong? Mulut aye diikat. Semuanya diikat. Para tamu. Sebenarnya aye kagak setuju nih anak bini aye ganti nama. Jadinya aye disekep deh nih. Supaya selamatan ini berjalan dengan lancar. Tapi memalukan sekali. Ih, diam kamu nenek gerondong. Maaf ya para tamu, maaf ya. Maaf, bener maaf nih. Terpaksa acara selamatan nih aye batalin. Oh, nggak apa-apa, Kagak. Apaan? Pokoknya aye tetap ganti nama. Mulai sekarang panggil aye dengan nama Gracia Kadaluarsa. Enggak. Kagak. Enggak aja. Aye sebagai seorang kapiten.